lapan droe neuh mengenai bendera ramé nyang ipoh beuklam. Jadi meunoe syara. Ilôn terlepas na nyang leubeh senior bahwa gobnyan ex jameun hideh, ex jameun inoe, ikei hana kudeungoe sapeue ex, ex, ka patéh keuh. Karena pakon? Awai ikei sebrak benci ku. Sebrak benci ku asai na ureueng surak-surak merdeka pulang ku bendera bintang buleuen nyan benci that-that kei teman-teman. Biet kupeugah. Sebrak beungèh ku keu GAM beungèh walaupun lakoe kei GAM. Tapi yang harus kateupeue pada saat nyoe adalah ketika kita melihat masyarakat dijajah, masyarakat bencana sebesar ini tapi masih dianggap bercanda, air mata lansia yang menunggu senja, aleuh nyan teuma anak-anak yang kehilangan ibu dan ayahnya, yang kehilangan rumahnya, yang kehilangan masa kecil yang bahagia. Di situlah jiwa-jiwa tanyoe, jiwa-jiwa ureueng Aceh yang memang ka dari nèk tu tanyoe na perjuangan timbul rasanya. Walaupun jinoe ipeugah, "Hai, bangai that awak kah provokator nyoe," ikei hana payah provokator. Ikei meunyoe masalah peuék bendera nyan hana payah provokator. Emang droe kuh nyang awai benci jinoe nampak beukupeue ék bendera beupisah tanyoe ngon Indonesia. Nyan beukateupeue di awak kah. Walaupun na nyang peugah, "Ilôn lam uteuen meunoe jih," nyan urusan awak droeneuh jih jameun. Ureueng ex nyoe, ex jih nyan kan ureueng kabeh tuha mandum kan. Kabeh tuha mandum nyan, hana treb lé kadang 5, 4 thon teuk kabeh umu kabeh maté. Tapi penerus-penerus tanyoe nyoe terzolimi. Na nyang peugah lom awak kah bangai keu peuék bendera. Nyoe kon masalah peuék bendera syara lôn. I kamoe mengibarkan bendera. Kenapa bendera bintang buleuen deuh dikalon? Pakon bendera putih kalau kita naikkan tidak pernah terlihat sama sekali? Nyan beuneuteupeu. Ladôm gadôh apa-apa keu ex nyoe, ex Libya, ex nyoe, kok bangai awak. Kon bangai i kamoe. I kamoe aneuk-aneuk muda kon bangai, tapi i kamoe memang langsong meutreun u lapangan meukalon kondisi rakyat ka lagèe jén dum idéh. Hana lé taeu hi muka, kabeh meuleuhop dum dari gaki teumbôh ubak ulèe. Óh lheueh nyan watèe taeu aneuk miet nyang iklik keulaparan nyan i kamoe na jiwa-jiwa rasa manusia geukheun. Jadi bèk ka mentang-mentang awak droe leubeh senior, kamoe jameun lam prang ka, bèk peugah lé nyan. Nyoe peugah nyang nyoe-nyoe pakajih pakon uroe nyoe na aneuk-aneuk muda ikeujeuet peuék iba bendera nyan, nyan tanda seumangat peujuangan. Lam artian bahwa pemerintah melihat, jangan cuman janji-janji aja. Katanya sudah beres, sudah ini, mana buktinya? Hampir ya, hampir 1 bulan kita mengalami bencana. Daerah Lokop, daerah Bener Meriah itu akses putus, teman-teman. Apabila kita diam, pemerintah mengira bahwa kita sedang baik-baik saja, walaupun tanyoe kondisi karap maté menderita. Jadi, bèk peupatah seumangat, malah tanyoe sama-sama mendoakan, sama-sama mensupport aneuk muda nyang awai hana peureulèe peuék bendera jinoe na jiwa-jiwa seumangat peujuang. Karena pakon, ikalon geutanyoe ramé nyang deuk-deuk maka jih awak kah ka trôk u lapangan aneuk manyak. Bèk cuman peugah-peugah, "Kok bangai peuék bendera, kok bangai nyoe, kok bangai jih," geulék ma keu ka treun sigoe ka eu. Bèk hana rôk ie mata, meunyoe hana rôk ie mata berarti emang binatang awak kah. Nyoe hai cah deh keudeh. Bèk cuman sekedar nyoe meuntang, kuteupeu senior awak droeneuh bangai kamoe-kamoe nyoe. Emang beutôi kamoe bangai. Tapi setidak jih kamoe ka lheueh meutreun langsong. Nyoe hai si Icah tu watèe tadeungoe ureueng-ureueng tuha peugah haba bak TikTok nah batèe keuh. Nyoe kamoe ex nyoe kok bangai awak kah ka tem peuék bendera, kok bangai. I kamoe ka ngeuneuk lakèe prang. Tapi ingin nasional melihat kondisi dengan cara seperti ini agar kita lebih diperhatikan. Ya, bèk cuma sekedar itanyoe ipasoe lam itoken. Awak kamoe nyang rayeuk-rayeuk jinoe nyoe, nyoe awak ka jak sikula mandum. Awak nyang ka lheueh na pendidikan geubi lé ureueng-ureueng tuha. Awai kèe beungèh kucit keu GAM, beungèh kucit meunyoe na ureueng peugah-peugah kok bangai jak peuék bendera, kok brat bangai. Peue-peue jak peuék bendera hana manfaat, jinoe ka na manfaat. Ka lheueh kurasa kèe kok brat jra ureueng-ureueng dum rakyat-rakyat menderita. Jadi bèk peugah bangai keu kamoe-kamoe nyang ka lheueh tem peuék ka tem mengakui bendera nyan, bèk peugah bangai. Nyoe hai roh Icah teuh ladôm nah watèe ka dum nan roh. Ikeu lom, beujrai keudeh, sit bangai jih. Ata jak lom jak peuék bendera bintang buleuen putéh, peuék peue nyoe peue jih. Hana kateupeue kah, maka jih gaduek-gaduek bak HP. Ka treun sigoe. Boh.